Yo no sabía dejar ir. Le di muchas oportunidades. A mí me enseñaron a luchar por lo que quería y yo le amaba. Renunciar era imposible. Creo que en el fondo me retiraba muy lento, como para darle tiempo de que se arrepintiera del daño que nos hacíamos. Sin mirar atrás, me alejé poco a poco. El primer paso, luego otro más. Todos pequeños y lentos, creyendo en el corazón que en algún momento me alcanzaría, me detuviera y me dijera por qué me alejaba, que lucháramos por nuestra relación. Cuando me armé de valor y decidí voltear para vernos tal vez por última vez, ya se había ido.